ကာသနာတော်နေ့2586ခုနှစ်ကောဇာတက္ကရာထောင်364ခုနှစ်တပေါက်လာပြီးကျော်6ရင်းနေ့ညချမ်းချိန်ကရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးတကောက်မြို့သက်တောင်ပိုင်းမြို့နယ်23ရောင်ရက်ကွယ်ပလဲရတနာလမ်းပိတကတုံးဘုံနိကေစာတဲ့တိုင်းကြီးရဲ့အတွင်းမှာ ဥစည်းပဒနာနာယကဆရာတော်ဘုရားကြီးနေတကွာကောပကလူကြီးမင်းများနိဗ္ဗာန်စောတကကြီးများအလူရှင်များမာကလူလင်ပရိဒါအဖွဲ့နှင့်အားလုံးအမျိုးဘာသာသာသနာကိုကြီးညိုနေကြတဲ့ခလေးလူကြီးအလူရှင်များအားလုံးစုပေါင်းပြီးတော့တန်တဲ့မိမိညီညီညွတ်ညွတ်ဒုတိယအချိန်မြောက်ပြုလုပ်ချက်ပါကြတဲ့ဓမ္မပူဇော်သဖြင့်အထူးတရားပွဲကြီးရဲ့တတိယညမြောင်၌ယနေ့ည အလုံးတရားချင်းခင်စေကောင်းဝင်ကြကိုသောသူတော်ကောင်းကြီးများကိုဖျားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးရဲ့ကိုစားဦးဇင်းနေနဲ့ချိမြဟောကြားပေးသွားမယ်တရားတော်ကအတ္တနောပုပ္ပကမ္မသုတ်တန်ကြီးကိုနောက်ခံတာတန်စာဆင်၍တခန္ဓနာဟောကြားအပ်သောကိုလုံးမကိုရတရားတော်အလုံးဖြစ်ပါပါတရားပါလေ ပါဒမဥစွာဒီတရားကိုလာရောက်နာကြဖို့ရန်အတွက်အနန္တစိတ်ကြဝလာအတွင်းမှာရှိတဲ့မြေအံ့မမြေအံ့နေရာသောတတ္တဝါပရိသတ်တို့နေရောဥစဉ်နေပါဘဝများစွာကဘာများစွာသန္တရာဆက်ဆက်ကတော်ဆက်တဲ့မိဘရှင်မျိုးညီကိုမှနွားတွေအားလုံးမကြုံမလို့ရင်လဲရောက်လျာဌာနရောက်လျာဘုံဘဝနေလာရောက်ပြီးတော့တရားနာတာဒုနုဘုဒ္ဓနာခေါ်ဆိုကြွတန်တရားဝင်ဖို့မေတ္တာရှိတာ ဥဇွာအထူးတတ္တဝအမျိုးကိုဖိတ်ကြားပေးမှာဖြစ်ပါလေအာယုပြုကြသမန္တာစေကဝါလီသူအတ္တရာခင်းစံတို့ဒေဝတာတတ္တမံမုနိရာဇန်သာသူနန်းသူတေကမောက္ခတံဓမ္မသဝနာကာလောအယံပတ္တန္တာဓမ္မသဝနာကာလောအယံပတ္တန္တာ သမန္တာဤစင်ကြဝလာခွင့်ဘဝဉ္ဇဉ်ယမစင်ကဝါလီသူယုဇနာဘောင်းတသောမျက်နာစင်ကြဝလာတို့၌ဝသနာရိယပဒာမြတ်တာရှင်ပြောသတင်းသုံးနေတိုင်းတော်မူကြကုန်သောဒေဝန္တာကသတ္တဗုမ္မတနေရုခသနေနမင်းမြစွာနတ်တကဘောင်းသူတော်ကောင်းပေါင်းတို့သည်ဝန္တံမလောဘသို့ပြောင်းသွားလေပြီတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များနေတကွာ အနန္တစင်ညာဝလာတွင်မှရှိတဲ့မြေအမမြေအနေရသောနတ်မြန်နဲ့ကောင်းနဲ့သူတော်ကောင်းနေတကွာနတ်ယုံမှာပိဋ္ဌာတဆေတိုင်းနှင်ရှင်ဥစ္စာသောတို့ပါမကျန်အတ္တရဓမ္မသဖြင့်စီရင်ချစ်ပါရာဖြစ်သောဤကြောင့်၌ရင်တွင်သောအာခင်းစံတို့ယခုမကြွလာတော်မူကြပါကုန်လောမုနိရာဇန်သာအာဂနာကသက်ခသက်ခပိစေကဟု ငါဗျာစုမီမူနိတကေဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြည်ဤဘေကမောက္ခရလူနဲ့နှိမ့်မှန်ကျုံတုံတန်ကိုအမှန်မသွေပေးခြင်းကဆွမ်းနိုင်ပါဗေဒသောတတ္တမံသူတော်ကောင်းတရားကိုသူနဲ့တို့နားလဲကြပါကုန်လောဘန္နနာဗုဒ္ဓချွေညာဒေသနာကိုတေချာဖေးကူလေးမြေရေယူတန်ညာဩနဲ့အမြတို့အရကလောဤချိန်ကကလသမယာကြည့်သီးကာ ဓမ္မသဝနာကလောသူတော်ကောင်းတရားကိုကောင်းစွာအားဖြင့်အာရပါယနာကြာယမြင့်ချင်းကလာကြည့်ဖြစ်ပါ၏တော့တည်းပရိသတ်များကြီးတာတူချဲ့ချဲ့ခေါ်ပေးပါမမတော်ပါဘူးအနန္တစင်ကြဝလာတွင်မှရှိတဲ့မြင်အမမြင်အနေရသောသတ္တဝါတို့ကိုပေးပိုက်ပြီးတဲ့နောက် အစိနေရသူလောကတော်တာတမညုံမြတ်စွာဘုရားရှိခိုးတော်မြတ်ကြီးကိုဘုံတော်တွင်ကိုဂုံတော်သွင်းပြီးတော့ရှိခိုးကြီးညိုကြရအောင်လိုက်ဆိုပါဂௌအနန္တဘုံအနန္တရှိလမန်စွာဘုရားမြတ်စွာနိဗ္ဗာန်ခယီဘုရားမြတ်စွာဂௌအနန္တဘုရားမြတ်စွာနိဗ္ဗာန်ခယီဘုရားမြတ်စွာကျေစုကြီးမှာ ဖျားမြန်စွာလက်ဆုံးမို့ရှ िख ိုးဝန္ဒနာ
Uja, imina Buddha banamina, iyendu dobya shigoro miyaji a. Bono duingo, gondo duimido, ayabaya shigo yanyam jeto banama, kuduka sitana jang. Me mounting aju divi, amyamyo vyan video e. Ono magandiana jingi singa winyago don de rose, but in the bounin dekwa. Lucia, Luma, Yamchia, Aludo, Conienda, Conia, the me bound in the Rose, but in the Boundo E. Esandia, Bairido, Gudego, Banatana, Ade, Banatana, Chandre, Champanatana, Yadre, Yabanatana, White, White Banatana, Yakuya, Dribian Natana, Muya, Dribian Natana, Nai, Flava, Azraya, Lozo, Wawa, Buma, Yazwe, and the Hudamiado, the We nothing do, ni yao chi di biang ni bang wei do. In the massa, you come to a madwe, biang bien luis in Ninja Basi gom the dee. As India do look at all that, let me know, Miaswapiago, she go, Chino, Uzo be there now. Along the Dindro de Breda Jimia, Yenigaza, and the Yaki, Bishin, Jamma, Chandabo, Lysova, Paya Yego, Kulo Town, Lozo Bianqua, Paya Yego, Banga Yego, Kulo Town, Lozo Bianqua, Miva Yego. The Yanama Yego, Kulo Town, Lozo Bianqua, Payam Yazva, Iminda, Can you buy Ipia? Payam Yazva, Iminda, Can you buy Ipia? Bangam Yazva. Iminda, can you buy Ipia? Miba Nepia, Iminda, can you buy Ipia? Banga Miazwa, Siadama Miazwa, Iminda, can you buy Ipia? Turoga Miazwa. Iminda, can you buy Ipia? Along the Dendro de Breda Jimia Nedagua, Uzimba Abawe, the Yabwe Gia Benama, Wema, Nando, Nanda, Nava, Ye, Congo, Ayo, Yuta, Manjin, Nedu, Nando, Nanda, Nava, Ye, Mida, Idago, can you? Burongan Jimia, Ye, Mida, Idago, can you? Buzo, Tinu, be there now. Yeninya, Hoja Bime, Diadoka, Kuloma, Kuya, Diado, Alopi, Badia Valle, how we leo chilecha, Chantare, Ria Ponetiana, and Babi. So, they send Dana, Kayava, Kaunswa, Duda, Boa. Yoma Kinsi, Amami, Kile Saidamya, Dayanadu, Shinelu, Yayu Jungaba, Dayanade Boguri, a tube and a palace of ye. Did your mammy are like so being so high men? Yes, so they sent Didana. Jayaba, Kaunswa Duda Boa, Yoma Ginsi, Amami, Kile Saidamya, Dayanadu, Shinelu, Yayu Jungaba, Benebale, Sojiba Tinsan Didana. Mayara account and now children let her for Yanabo. So, the Yan Lanaye,
Gopin Yuta. Sayuili Kudo Pye Babasi. Pojiga Chabi Deka Lai Lu Yita. So Kai Lumaya Yekwe. Tiyana su nara be, su su le su ra be. Pido, pamale maya. Makaubula. Kaunde, udidu, nao chewe tan ho lo yana po. Yadwa ye di po yi diya tan ho de pi nima. Tiyan di na na cha ya ba, tiyan na de po go di ma cha pu di de. Tiyan di san di cha ya de. Tiyo, che ye ma cha hu la. Nyaru ka be ji, tiyan san ba cha ya le. อปิวใจเดกาถาลิครับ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 
Yaro ga ma pyo bu la pi cha le. Ko ma ko ma pi na. Ma yin ba lo ma le pi ya me. Hou bi. Tin san de ran na cha ya ba kaung zwa tu da bwa. Yong ma kin se a man mi a ma pwe pya a man tu le yauk de. Ji le sait da mya. Taya na yin sait da rue ji le de. Aimani de sait ne taya na de sait ne du de la. ตัวขาดอล่ะจ้านายอมเป็นปูเซยอยู่จิ้นเลียนฉันตาสิทธิ์ได้จิ้นเลียนดีดาพี่ท่านเจเจดีโลอเมยไม่จิ้นเลียนจิ้นปูล่ะจิ้นเลียนดีดาอตันเน่ดีโลสิทธิ์ได้ไม่จิ้นเลียนมาตันชิ้นจิ้นปูล่ะจิ้นเลียนดีโลโซติยาเวบีเยมาเปียนเน่ดอญาโลกก็เปียวตาดนาควยจังเตียเซ 95万那百对，对呀么那一，大的那贵么？第二，那时候的话表妹，那时候的话，说姐姐开眼贵不呀？开眼贵不呀？没信呀？没信呀？开眼大的那低着的，对呀。后头一点呢，那边说的个一点呢没得的，路线路嘛的呢，就是说高不高的呢没得的，地拉些亲戚没得的，大的那贵讲吧，把那些给咱的百对比着也没偏见呢。 谁写？谁在？谁你看？有眼大的呢？大的呢？闹爷谁一步出现？大的呢？比如谁买谁的？开面不出的谁写呀？没？要姐姐把写呀么嘞？第六关节，第七关节，第六都得按面不出的，都得要搞呢，要把么啦？要。伢都话表开的，来第二的。 开嘛老大叫来，当我接下来都当我过当我不，谁没写也罢么了。我这张苦他也没得写也没多的哈，一面呢，你不，你不做的，把那你也没来，人家表的是啦，要姐姐把来是啦，那当我接的过人机将表表我们，以前来表姐你的。 เสียผู้ยี่เดียวเนี่ยกูยินจีเดียวตู้ดูนี่เลยที่กันมาพี่อาชิมารูพี่อาดามารีอันนี้เราตัวเองว่านับมาเนี่ยดูนี่เด้อกูยินสุดาเสียผู้ยี่เอวยาเวสะตั้งวันจีอาเดลีอันเมื่อตอนพี่เนี่ยกูยินจีเด้อกูยินจีสุดาเสียผู้ยี่คนเดียวตั้งกูยินลาเซนตัวเราอีกแค่ใครเด้อกูยินยี่เดียวเนี่ยเราอีกแค่ต่อ นั่นคือการเสียผู้ยิ่งเปลี่ยนคนเลยเฮ้ตั้งกูยินลาซันแต่เบสุดาไล่ที่ยาเด็ดแต่มีโอ้ใครเห็นแต่มีโอ้ต้องมีโลวาเด็ดต้องยิ่งใครใครยิ่งช่วยยี่โย่ชี้สิยี่เดียวไอ้ตายี่เดียวบอกต้องยังสุดอ่ะยี่พี่อะไรกูยิ่งมาแล้วมาพี่อ่ะเลยมาได้กูยิ่งแต่นี่เราเสียผู้ยิ่งขนาดกูรีปูนี่มาเก้าพี่ดอกเฮ้นับบาร์ได้สิดอกตั้งกูยินลาซัน
พ่อบอกกูปูลาจีตั้วตั้วเสียวตั้วขอพญาเตียตังกาจีญูเดวินิเลซะเดกูยินเลกูยินจียอบ่เดอเลยอจียอติงาลียอบี้ดอจังเวอเปียถวยตั้วยัวเดยารอกูยินจีกังกุซินซาละบาพ่อยาบอกดาเดเมียวคายเนเมียวตั้วเมียวเลายามา นำมันเดกูยินจีตาวอจีบบาลุตะเลสุเสียวอขอเดนำมันนี้พ่อจีเปียอตุบาติผู้ยินงาล่ะอ่าลาวีลาวีกูยินจีตะแลเลยอ่ะด้านนี้มะกาติกูยินจีบาลุตะเลสุพ่อจีเปียเอ้ยจูตุมาบางาล่ะเยอะจีตากาตาวอจีล้นเองเลยมะกังบูเปียวๆเยอะเจเจก้าวล่ะ เอ้ยฮาวิเปียนเปียอย่างไซชินเนี่ยนอกตะคู่ซวยชีอ่ะแม่กั่วเดี๋ยวเจเจบาชีอ่ะมะแลซวยนอกตะคู่ตีขันย่ะแม่ขันดีมูละมังโกชะดอตะโกเปมิตรตาลွယ်อีจาแท้มามัตตัสเสียเลยอะเส้ซวยอ่ะแม่กั่วขันดีมูละมังโกชะดอตะโกเปมิตรตาลွယ်เตยะเบเนปะ ขันดีสุดะดิกันมุเตยะมะจีไตปิเนลุญุเตบาตาอะตฤติโลกุตุบวยจีอองเมนพูสุราเปียวๆๆเจเจลีลွယ်บ้ามะล่ะลွယ်ครับนายงานจอธรรมกฤกสกายไตขินอุเมียวขินอุเสียรออุสันดีมาสุราเต็ดต่อ80อุจิงจ้องตูจวาพี่รออุจิงเนี่ยก็บกออ่อวาดาเปยตัวราตีใจดิอะเท้ซั่วลาออจีญูมีดา เดี๋ยวเวไดหลุหลุแล้วไม่ผิดไม่หนีเปลาะผิดเนี่ยปาตาเยป้ายสายยาสู้ตะเบ้เสียยาเสียยาอเปญชาอเปญชาเบคามะล้วยเบคามะล้วยตุ้ยเส้นเมียตุ้ยเส้นเมียปุรุษินเนี่ยหลุได้มาจ๋าดาเบสียาบุ้งจีเยเปียโกตะกาฤาเปียโกแล้วเบสียาบุ้งจีชาเปลาะกั่วเจเจเลยไม่ตุ้ยหน่ายบุล่ะไม่หนีครับสู้อเปญตุ้ยกาอเปญตุ้ยกา ปีกันจะปีกันจะมุจจะอัญญมาอัญญะอเปตฤกะปีกันจะมุจจะตุติมาตุติมาปีกันสุเดขันติตะลุงเดอ่อวาระปี้ตวาขันติปารมันตะบอติไดขาติไดขามิมิตันตาอายายะด้วยอตามะสันนังกันญินติหุตอ ขันธีตองตองอีอีมัจจันสีเบขันธีเตียเล็กไกลดาญินทีปรมัตเตปอจินเตียมะปะเดอาถาโลติอตาสงจิผิดบาบีโดตะดีสุขันธีตะลุงขันธีตะลุงเล็กไกลตองอสงไนบูตาอสงไนบูตาอายายามะเตญีแก อเมอออมเมมาขันติชีมะนิพพานะยาจาอเมเปนนิพพานะยะยะขันติเมขันติเมเอกัญชิยะเมเอกัญชิยะเมขันติสุเดบาเลติกันเอรากูชิเสียรุ่ยดิส่งมาเดอุบพวาสุเดกาถาตะบุงนี้ပြောသွားတာနားထောင်အောင်စိုးเจเจအုံး ตัวเปียโกมาชีตัวเปียโกมาชีโกเปียตุมาชีโกเปียตุมาชีเทไลอีเทไลอีเทไลอีพวาเฮพวาเฮตีขันธ์อะกางซองตีขันธ์อะกางซองยาวสุนออองตัวเปียโกมาชีตัวเปียโกมาชีเทไลอีเทไลอีพวาเฮตีขันธ์อะกางซองตีขันธ์อะกางซองบากางซองแล เดี๋ยวเราจะเตรียมในเดียวอย่าพี่เซลล์มาละเซลล์มาเซย์เองบลูลงมาเลยเตรียมไว้ด้วยมาไม่ได้มาเซย์เองบลูลงมาเลยสุเจเจพี่เลยเจย์ไม่พี่อะไรตัวอยู่เตรียมไว้ด้วยมาเจย์น่ะเลยบาลเลยอากุตุน่าท้าผู้ชายเจ้ามาเตรียมสกังจีเดี๋ยวเราจีเจมาเลยท่าไรเนสเซตเนี่ยลูกอยู่เลยคลีลิตเดียวเซโกเทโลก็ได้ไงไปยังอยู่เทเบก้า เป็นไงวบีรอเตียสกันวินเนี่ยเตียสกันมาเปลี่ยนบอกว่าดีกาดาลิส่งมาโอวาราปีไล
Say ye di as can be clearly a little bit of Yandwa. A dine out to be hang up in Chi, you are two dear ways, or Uzi and Toya Babe. Dear way Yanga or Kalilia, Castle Zoli Lana. Uzi Yanga lay Toya Sura Soso Dwara, leaning on a la Yanga. Kalilia, Chiso Linelli, Pimman Lara, you be the Uzi go shout there. Pobo Bian, Pobo net the video net, dear as a camera, must so in. She be on the video, deal me a grim you, DJ Mammy and all we are. Hey, Kaliza got GJ like that. Hey, Bago Sulu let up your then. The video be all at the answer hang up, Yan La Vido. Say ye lao jabo. Neil again, Jenga, Abo Mammy, that's who Abbey, Nini de Chema. Ludia, a ye mua thou, Luzay Pian Vido, Dark and Vido, Tosa, I pity the Aliozoa. Hey, di aibo ma shi de mi da du a kong sing kai tam me. A phe me shi de de video ta a thui song bia la a mi mou su ma ji go. A phe twe ba su pyo che pu de ta. Di mi da du an dia go nga ka kwe me so bi do da kai bi do myesi mai bi do mic de do ta thwe de chain ma. Sia ro tia ho de pou. A yu the ma myesi the ma paw la bi do bia la. Au tu bie ko ma shi ko bie tu ma shi. เทไลอีเชไลอีพัวแห่ลี้คันดากางซงพัวแห่ลี้คันดากางซงบ่เปียวนี่เนาะประสาไปนี่ยาดาที่ซังงาตะบ้าได้อ่อนนี่ยาเลยงาเล่มุสุมาซาตะนะจาบ่าโอ้ฮ่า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 ฮ่
Ibido same so roviane. Tiana be soma owa data longo. The girl let do it low chai, the girl piso banjaja, kubo atweyo, midazu dweyo, yaya dwe, tidy lumu dwe, the girl jumiana. To rogaru yet soma owa benelole. Do do be of the jana majama. But Peter Ludia, my pita did the city, my way pan, the booty don't have a lot. The girl, Yakido, she ya go, ya, or said, and not how Uzi, God see ya, Uzi, Lini, money, but she did it. Eauri Dima, Psyche, and the Lady Ahora. Come see, I'm home, Massivu, the Azakane, Piate, Jansa, Brida, Longandi, Casido, Casi, who called Mazulu. The girl, home, ya, or Jangini, Dora, Eauri Dai, Joe, you're the way. ตําเนจ่อๆขี้ล่ะมาออกได้ขี้ถ้าบ่เลยไสแกเนซี้ตัวได้ตะซี้ไม่กล้าตะซี้เปียงซี้เฉิงมีตัวมาเลยเปลี่ยนเล่นล่ะย่อปริเทศไสแกเป้ปาดอคณะเล่คลีดิก็ไสแกพาเอ็งกูมุญเน่แท้มากอบกะตะกะเตียวอ่ะไล่ตีเดเสียรอกี้ปั้นล่ะเด้สู่ว่ากะละไทเล่ปีกะละไทก็จีนคันนะกูว่าจีดอเนี่ยอุเซกะปฏิเมียใส่ดอปฏิเล่เนซังกะละไทมาทายปีปฏิใส่นี่ดออุเซเนมะแล่มะกั้นบ่มะแล่มะกั้นสู่ดิอันนี้นะแกอยู่เปียล่ะรอชิเม တကမကြီးနေအောင်ရပြင်းနေတာတကယ်တကယ်ဟဲ့ဦးစင်းလဲထားပေါ်လေငယ်ဖြူဆိုတော့အမေတကမကြီးတရားအသားမဲမဲနှခတ်တွဲတွဲပါဇက်ပြပြအယုံဆူဆူကြီးနေဦးစင်းလာမေးတာအရှင်ပြငယ်တော့ထွေကြီးလာဖရလဲဟဲ့တကမကြီးငယ်ဖြူလို့ပြောတာအရှင်ပြတလောင်မဲတာငယ်မဲပေါ်လား ถ้าไงผิวบ้องยี้สุดอ่ะอมโยทมีเจ้านี่ใต้ไม่ตีผู้สาตรีแล้วไปตุยได้เลยตะกมาจีเนี่ยอย่างเพลโลแซ่นี่ดอกปริตัยเป็นนี่มาเตียนะลงได้หลุไม่ย่าတော့แกไม่ถูกดอกผู้เปียงาตูโลแซ่ดาไปหน้าตอดอกมาตอดอกปุตุดาส่งตัวล่ะบลัดตองแซ่ซะเลยสุดต้อสยายพีดีอ้าเลยสุดอ่ะตูโลขันนากูมาชี้ได้ฮะอกုံท้อกลอแซ่ดามาแล้วไม่ๆชิชิโกหน้าถาบาเลย တလောက်တောင်ဗုဒ္ဓဘာသာထောကတဲ့မြန်မာနိုင်ငံတော်ကြီးမှာတန်ဃာတစ်ပါးရှိမှာယုတ်တန်တ္တဆဲနေတော့အလိုက်ကြီးတဲ့ကောပကတက္ကရာတရားသွားပြောတယ်ဟဲ့နေတော့နေအောင်ရံဖြေလို့ဆဲတာလဲကြီးဆဲနော်လဲဟိုမှာဆရာတော်တစ်ပါးတန်ဃာတစ်ပါးအာနာဘုကောက်လိုက်တာသူကမ်းပြရတက္ကရာပြောတာတာမန်ရံရောက်ရွာချမ်းမှာတရားထိုင်တဲ့အဲကြောက်ထိုင်တဲ့ဖုန်ကြီးမဟုတ်ဘူးနေလေတရားဟောနေတဲ့ဖုန်ကြီးလို့ပြော
Hey, what's your
So let's say you do GB or don't die near the Maya. They get to pull your leisure like that. Don't you? I get a lolo and lamasaya. But yeni lo yeni and the yes, where we don't my lolo and I say that. Look what I said. Say that Zule Bale, Agudo, Yoj Bale, was he beta? Yes, but the Ula. Diye dunia dembi omla. Jore bogo de sakama bi dwa mani na takori pidan de. Dobi ne bokwe. Nyalo ya makamu. Ego bi ambio jaya abana te yang ne diya di kaya me pio jaya babi ya male. Di mekaya ya bamla. Te yang na re surat te nyat te yang na ye te lu be mata. นะจ้าอยู่หมอบุเนาะตะเกไล่หน่าผู้ပြောတယ်မှန်ပါဗျာပြောကြည်ကြအကျိုးမများဘူးလားပြောပါဗျာမှန်ပြီလားမှန်ပြီလဲနေပေါ့မကြီးကြီးလည်းပြောပြမဆုံးနဲ့တော့ကိုယ်နေထုတ်တော့မှာတော်ပြီဟုတ်လို့တည်းတရားပဲသွားကြရအောင်เนาะနေဦးပြောအောင်မယ်အဖေနေသားရေတဲမှာငားရှာတယ်ပြောကြည်ကြရေတဲမှာပါရှာ ไปกาชีก็ก่อเจ๊ดะตากะอนาคหลอดิเล่หลอกแค่อภิตากะอภิโหยัวอู้จ้องกะเสียรอพะยะกะหลอกแค่เดอุบุบันตกะเตียฮ้อเดอภิกิซันงาเสียเดจ้ามาตากะอภิโหเตียฮ้อเดแฮงาตาบาเตียฮ้อแลดิบันตกะมามาพะยะงาสุกวยแมเปียวเดอภิเจ้าเจเจเบเนสุแลเลสุกวยตั้วบีบีเบเนสุเจ ဖေရိုသားတို့ကဒီအကုသို့လုံငန်းကြအောင်ကျော်တန်တရားမဝင်ပဲနဲ့ဒီလိုတန်တရာလဲပြိမ့်မနေတာဖေနောက်ဘွေးလက်တက်ဖြစ်တဲ့အရိမေတ္တရာမြတ်စွာဘုရားရဲ့လက်တွဲမှာကျော်တန်တရားဝင်ဖို့သွားဆိုဖေဒီချိန်တခါတရားသွားနာဆိုတန်ကအဖေကိုခေါ်တာအဖေပြောတဲ့စကားသဘောကျရဲ့မန်သားလိုက်နာပေါ့ငါသားအဖေပြောမယ်ကွဖေရငါးစုပေးတဲ့နေရာမှာအဖေတို့သားတို့ကလေးစုတာမမီပဲနဲ့တော့ ဒီဒီဆူတဲ့နေတော့အပင်မန့်ကအလုပ်ပြက်ကတရားမနာနဲ့တော့ပြောကြည်ကြည်ကောင်းလားကောင်းပါဗျာလိမ္မာတဲ့အဖေလားမိုက်တဲ့အဖေလားမိုက်တဲ့အဖေပါဗျာဆိုကြည်ကြည်တရားမကြိုက်တရားမကြိုက်အမှန်လိုက်အမှန်လိုက်မိဘမိုင်းနဲ့လွဲစင်တော့မိဘမိုင်းနဲ့လွဲစင်တော့ဘာမိုက်လဲမိဘတချို့နေရာဒီမှာသံသမီးကလိမ္မာတယ်မိဘတွေကမလိမ္မာလဲညာဦးစိတို့ကနေသွားရင်လေ ဒီကကြီးရွယ်ပဲဒီကတော့တကကြီးတော့အယူအကိုပြောတော့တော့တကကြီးမဟုတ်ပါဘူးဟာဒီညာဖုန်းရှိမှထိုင်ပြီးတော့မှားပါပြီစေပိတ်တိကြလူတရားဇောင်းတို့ကြောပြန်အရင်မှုပြီးတော့လမ်းပေးမှာငါတရိုက်ပါဆိုမသိပြတာလည်းပဲနေလိုက်ကြတယ်ကောင်းလေကိုပြည့်ရွယ်နေဖရာတရားနေနေရာမဲချိန်ညာဆက်တဲ့နိုင်ဆန်းတဲ့နိုင်လမ်းပေးမှာကြီးစမ်းအလိုတော့မဟုတ်ဘူးတယောက်တည်းလေပါဆိုတရားမကြိုက် အမလိုက်သာသမီမိုင်းနဲ့လွဲစေတော့သာသမီမိုင်းနဲ့လွဲစေတော့ဘာမိုက်လဲသာသမီမိုင်းနဲ့လွဲစေတော့ဘာမိုက်လဲတချို့နေရာဒီမှာမိဘကလိမ်မာတဲ့သာသမီကမလိမ်မာရန်သူမျိုးငါးပါးမှာသားဆိုသမီးဆိုအမွေခံဆိုဆိုတာပြောကြဲကြဲတပါးမှာပါဘူးလားပါပါဗျာဒကမာကြီးတရားဆယ်တန်းအောင်ပြီးတဲ့ကျောင်းသားလေးတရားလေဆွဲဖုန်းကြီးကျောင်းပေါ်ခေါ်လာရှင်ဗျာဒီရောမာသားဆယ်တန်းမအောင်ခင်တော့ကလိမ်မာလိုက်တာဆယ
account of Bebu. If you get him account of Bebu. There is a young appointed the Nashi, the Bama, Macambo. One now, Lolo Piaian, so Macondo, Jango, Mabune, Tango, Bo. Benny Abuame. The Lashi Mangadi, the Radian is in. เจ้ากับพยานนี่ล่ะดีกันบ่มากางจ้างปูสกาชื่อเดียวกับสกาบ่มาเปยบาเนี่ยอีเนี่ยก็ต้องอยู่ในมาสันในเจ้าดิมีชีวุลิพ่อจีเจ้าหน้าดิมีจีงาเสดียันในยาปากกะเป็นเจ้าดิพยาสาบิยอลกีซาลกุตระสาเป็นไปเดียวเลยมาบ้าลุมาเลยมาเดตันดิพ่อจีเจ้าปูรอบาเลยเลยมาบ้าเลยจีจามลุมากางเจ้าปูอคุณนี่เดตันงาดิตีลาชินดิกาตะเกตระนินนี่ล่ะแต่ชอบพยานนี่เดตันงาเลชีเดงะปีใส่เนี่ยมาดูลูจีอภิอาอา
maya biosu deja o miko wantan shi ya ha te chou ngan lu phong ji si da te chou pin lu tu mya jwe de so phong gwe bi da tin ngan chi thai bi chein bi da mai ni da te chou de kamai dia sia bya khan twa mi de u pin sin bwe twa le ya ตระณีสีเดยะหันนี่ชีดุโลตะชุบไปยาเนี่ยเบ้เนี่ยสีเดยะหันนี่ชีเดเปาะเจ๊ะๆไม่ชีอูล่ะชีได้ครับดีล่ะชีนี่แลจีตระณีเนี่ยสีสุตะกมัยดิสะเปนเนี่ยเหมียวเลยไม่สีเย็นจาบุใบเจ๋มมาสีมะแลตาเตลินซ้องกုံชุบจุยตินลุเอ็มยะเมดีล่ะมาท่องอ่ะฮอบี้เปลี่ยนจ้วมมาใส่มะซุเนี่ยอุเซมอายีเปาะตัดเดตาเตมาตีล่ะชีสีจินจาเด လင်းဆုံးလန်လင်းသေးမှာတီလာရှင်စီကျင်တယ်မဟုတ်ဆုံးပါလေတော်ပြီရှင်းစင်မပြောတော့ဦးဇင်းကြောင့်မှာတီလာရှင်အပနရာလောက်ရှိတဲ့နေစင်တရားစခန်းညလာတာနားထောင်နေတို့အပြုတ်ရွယ်တွေတကြိတ်တခါတီလာရှင်ဝော်ပြီးဆက်ရဲစခန်းဝင်ဖို့အောင်ကြိုးစားကြပြီလူပြန်တွေ့အိတ်ထောင်ကြလင်းမလို့ပဲအေးသမားနဲ့ညာညာသပင်ဆွဲပါချာနာကြအံဖတ်ကြုံကြုံမွေးလာတဲ့ကလေးကအမေဆက်ရဲစခန်းဝင်ဖို့တော့ ยินด้วยเลียตู่รอก้องลีนอกลําแม่อนาคตมาไต่ปีเนี่ยหลูမျိုးบาตาด้วยตู่รอก้องลีผิดปูโซดาอเมสะคั่นตะเจิงဝင်ผู้ดาอโจมยาเลยครับอโจยวยเลบาตาเยไล่ซ้าจาแห่เตยนาจาแห่เตยสะคั่นตั้วจาแห่ตะเจิงตะคาตีละยินซีจาแห่สะเปนเนี่ยเหมี่ยวหลูอลาเป็ดมาซุโลเอยาเดเลียนแลมะก้าวแกกูแลเปก้องดอมะเล แกปี้แลปี้ยออลินแลเตยอมุสุมาอีดิตั้วปี้ดีกานี่อะยะเลตั้นปี้ดอเตยเตยสะคันวิปัสสนาโซดาญ่ပြောเจเจวิปัสสนาโซดาบาเลญ่ครับดีกันเนาะมุสุมาพวายดิใส่มุสุเนี่ยตาธนาหนองยิใส่เอโบโซดาปริเสธญัสวะเปียงแลเตกะไบคุณีตาธนาရှိတယ်ကွယ်ပြီးတော့တိလရှင်ตาธนาလေးကြံနေသေးတယ်ပြောเจเจမကြံဘူးလား ญาติดิอ้าไปจ้ะกูได้แลตีลาศีวอผู้อ่องโจซาตีลาศีแลศีบดุลุวอจ่องแลศีบตีลาจิตู่ตู่ต้อมตวยนี่แหละลุวอจ่องอวอกูซ้อขวะเลยโซดาอรหัตตะตะสะยะหันนาโลยะตะก่อปานมีติงกันแห่ပြောดาลีน้าเลล่ะใช่ครับตีลาศีสีภูล่ะสีภูครับเอ้ยไม่สีภูยิอควาจิแลต้งตาต้งตะจิตะคาร้อน่้วยไล่จ้าแกดอบีฮ้อหลุเดเตียตั้วจายาบาเตียแลโกลงมา มันดาทุกขปริสสากาติอิมันตมะเตนะตัฏฐายาสะกะเหเวลุวะนิวิหารันโตอัตโนปุพพะกัมมันอารัพพะกะติติปาลีโดนี้เถียนเตียนฮ้อเดสุตุรกายุติสานิปิเนติติเจจะฮ้อยะเดยันฮ้อหลุไม่อยากผู้ยันฮ้อเยแลพะยันฮ้อเดเตียมะเวเนปกุยียายะมะเตียอากุตุติผิดะอะญาจีบาปริสสารุนาจิตะเตียลามะเตียลา เตยนาจะบาซุมัตตทุกขปริสสากาติอิมันตมะเตนะมัตตทุกขปริสสากาอิโตสาชิโตกาตาปุพพิตันสาเสวิตะอันโตอิมันตมะเตนะอีโกลุมะโกยาสุเตเตยเดธนารอญาจิโกตัฏฐาพุทธโจจังสงจิสุกุงเนปิสงโจจะตัมมาตันพุทธะโกตมะเมสวะพะยาชิโกรอญาจิติยาสะกะเหยาสะจุปิเวลุวะเนเวลุวะโกวะจะโดนัยวิหารันโต ละยอดไถยันตัวเลบารียามัตตาสวาภิจีตาชิเมฆกะตะเรทุ่งดีไดดอมูเซนอัตโนมิมิโกไดปุพพะตานะตนะปารมีภีสินบวะชิบวะทุกขะกัมมันปิสุปิลุขะเตกุสุกามุกังโกอารัพพะจองปิยวยกะเรติกรุณาชินะมิตรอาภิเก้าสวามันตวยอายะปายาฮอจันโดหอมูแค่บาเปตะติ ခါတော်ပါနိုင်ဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးရာဇဂျိုပြီးမှသရင်သုံးတယ်ပြောကြကြပဲမှသရင်သုံးလဲရာဇဂျိုပြီးပါဘုရားလူရင်ဦးစဉ်ပြောမယ်နော်ကတိတိုင်းပဲဦးစဉ်တဏှာကြီးကွဲပဲဟောမယ်ရှင်းနိုင်ကွဲပြင်တင်ထားတယ်အဲ့ဒါဆယ်နိုင်သိမ့်ပေါ့ဟာရာဇဂျိုလက်ဘုရားသရင်သုံးနေတိုင်းတော်မူတဲ့အချိန်မှာဝေသာလီမျိုးမှာကကြီးသုံးပါဆိုင်ရောက်တယ်ပြောကြကြကကြီးပဲနှစ်ပါဟောပါဘုရားဆိုလ
မကြမော
Bijaya. Yauya Paitabhi. Nabati na salubyo me dobe kandana ke ngamo kaumba jim bisaida bajao le suye. Loba jao vyo cheche bajao le. So doza jiga. Mankandara. Piaja naja. Doza jiga. Mankandara. Baja piaja. Bijaya. Yao yang ayebi. Piao nidi yang tete suda. Bajao le su doza jao. Mankandara ke sailara.Tidak boleh balik, ngeye, alamu, amnya agi. So, moha jiga, yogandara, piaja naja, bijaya, yauya teraisambi. Moha aji, piaja naja. Piaho dia, belau di mandala sui, uzin jinyu lolo, daisambu nene pio piame. Ku uzin atayyue, lise ngane tema.But give you one day, walk on last and name up, be mama. No? And name those a bit like, who's a sang on name that you? Can I go name a gallo? Go buyin, eh? People yawa, jacone, go ye, biolin, and die. Say me, dolly, daughterly, yogari, daughter, mia, mia, biao bane. Yavio, jay, my biaula. Okay, now so my biao de chin is.English say to those who use a mammy need a break that together. Are you tell a border? Ho Chaigani teacher in net, don't say who's in a nice Gidama. Here, hold the young mamma and then a sensor. Okay, send me to name a piano, say to those who in it, but may say a mogul, moye, and it's a widow tear. Say go change a look up your widow. Angle, do you widow, Lee? Demature. Don't say Babile, ABC, Safwa, who's in mammy need.Paracetamol, Pamidoro, Mabodiu. Genesis is a way. A co a name, those there, Yau de Che. Paula de City, Maye Madrid Naibu. Yoga Soji de Lever Chisa. Yedulu Yadilla. Alagani in a Pilana. Mapijin Nelu, Dalu Yala. Manaya Lu, Tansu, so Tansu, Mayava.Yo, JJ, solo Yavamla. Nidia honey, that he cannot go manyaulu, mayabu. Yo, JJ, yala. And I will pray that. Bajao yoga, sudi, pola, the lesu yin. No? Moha jao. Yo, JJ, bajao le? Moha. Then I got to moha, pekwa. We better not shoot it at Bokuha. Tanga baby, lube, baby, jamma, ye count up, myajiva. Piazi, the yoga, yao.Una cana, Louis, Yo Cheje, Moha, Nene, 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 Yoga, Kine, Yamia, Kine, Yo Cheje, Yamia, Yoga, Makimula, and I lit the Diline, Sinjinja, Gaji Doma, Sayaulada, Huluja, Diluja, Pamoja, Lima Kaumi, Bido, Doda Agada, and you, same as Suni Jane, Kuya, Twin, Isanda, that Dama, Thong Jan, Nide, Pale.Another doka retena is that the rapiziga. Ida binaya say they do a mokandi resu badana. Ida dana quit down with the ayo mega luchi mumia to dana de yadi. The mudia desa. Diego Gado Loba Lulebiore. Ida dana quit down with the ayo mega luchi mumia to dana de yadi.Another doka that the ramias wabawa piaja nightia go sign. Tia kinda let Bedule, the na Tia goes I Tia Kaili. A time at the doka tea, machi buaya, see ya mupia piago. Friends one mother, pit or muta babi. Danara beziga, lunap, yama, bopia, biadre, kanda, do that, luci, jelly, and tada, nemi, doce, you need that babi. Ida kana ngali, gobani, ma, doka, see, dodo.A yodama tatara thing out to the night, I shall go. Palachin, you will come there, be all there, dear. Kanangama yala de Bogua, go beneath by chin. Yobio Jay, Baba Chi, go beneath them up, you see, do that, Rudy, can I them, my leg, count them, count them, do that, Wula. Loba, be my leg. Dona, be my leg. Moha, be my leg.
Payago Gino de Drazi, Bemale. Yanagin de Drazi, Bemale. Lucine Dana Gudo Zegale, Bemale. Eden Kananga Liko Benima, Doga, see Dodo, a Yoda Matra Tango, Totana Ashoko. Pinaya, Kana Jishu Timu Manswa, we better not Pinya, may Pinya Pi. Saint Dawa. Muse Maja Pesi Meta Ami Miamba Nyanda Tete Lo Apele Pio Pie Ne Dai Konga Bayue Rezu Badana Luna Biama Dadawa Lebe Joji Dwe Manye San Nine Doka Chi Daima We might Buswe Nguga Julia Ma E Naja Tanajo Nawet Yabiama Maukan Di Wili at the D the Mandi Via Dishi Dwa Loja Yoka Pampa Josa de Gotwali, Noja Taiko, Quillo Jo Ao, Kauswa Madwe, Aya Baya, Josa Pwamya Ato de la Babido Dadi. Away Zawa, the more Kanda, away Zanda, Buidubi. They do better than Baba, that they saw Baba and Dudareo. Not how no. Away Zawa Ego Kanda, Fesa Shimumati Mugo, Lubu Pandi, Away Zah so that they are so ye the Belaye, Matida Away Zah, Dikana Dema Mashivula, Kavia Jale Mashivula, Kanda Shinya Nevi Bugwe, but it's at the Mubas, say why did the Namaji, Kalema, Away Zane, Dana, the Gero say why Tawido Homa Tini Male. Kanda go say why nyan it had a talai jabazo. Away Zawa ego, Kanda, Tessa, Shimu, Mati Mugo, Tessa Benaba, Lima. Matia Awaysa got out the lee. Hebjola Lina Lela. Ego Kanda, Tessa, Shimu, Mati Mugo, Dubu Pandi. Awaysa so that they are so jiddy belaye. But with Dubi Kanda, ya die Masai Manswa, Bawa Apia Pia Dunai Leve. And a young little Lemia among the Charlie and Doga Zabo Wima, Mose Wazi, Mo Wazi, you chose the Pandy. Can ye pay out? You let you dabble. Bandara Beziga, Lunet, Yama Bobia Biadre, the Mokanda, a little young man there, a Mount Kama, town land that were love where Allah, a Mount Twali, Mount Aji, that you never be. They do. Golden hair and mumu mouse or two bazuru night, but that be a mouth queen got young lila out. Can I say young name ye lay this Saturday that out? Yawa Tony Bagdi Vija Yaoli. They saw Batham Ladu Daba Tima out. Queda on po a mouth dongo. Low Lopez ya pipi boide labor as out this anya yango. Why young Nandama de Gara de Yadu ye, Nisa Doga, Nada yellow. Lekana ye thumba de shuman senji pwamya ato bido ne de. Pepo chokyan bido ne jade the body a shimangalego. The yadawa abinya glene kini de. Leba asang desanya ayango. Dudareyo tadana ye myo saka ajo ma. Luancho te nyi nyasi migo. Abi moja kangswa madwe aya baya. We are Tony Ninja Bazi Gong Daddy. Siaro Raba Dia Hode, Dia Namali, Nabulai Bade. Mi Bana Bago, Thay, Nibel Windu. Nata. Mi Baba Naba. Hey, Liquibina Luna Lida. Tana Suraga appeared. Awaysa Suraga amade. Divama Dora Apimiga Kanali Dora Tadara Dashama Apiyinga Tana Amiyinga Hola Have your Jija Mahabula Ludo Nia Igawa Tana Osudi Aima Ida Uzi Ocho de Lo Tadara Dashama Ocho de Apiyinga Tana Ya Uzingara Api Ne Amilu Nama Mabibabu Tana Sura Mui Bui Awaysa Sura Mui Ha Pyo Jare Mui Bui Ka Pai Pai De Le Pyo Jeje Ma Pyo Ula
ကပိုက်ပိုက်တိုင်းရေပြိတဲ့ကပိုက်ထဲမှာရှိနေတဲ့ဒီမွေပွေးအကိုက်မခံရတခုခုနဲ့ထုတ်တယ်ပြီးတော့အပြင်ယူသွားမယ်ဆိုရသည်တကယ်တော့တဏှာဒီဆိုမွေပွေးအဝိဇ္ဇာဒီဆိုမွေဟာကအထက်မှာမြူချထားတာပြောချင်ရမမြူဘူးလားမြူပါဗျာအကိုက်ခံရရင်ဘာလို့မလဲဟဲ့တဏှာပြောချင်ရပါလေတဏှာမသိတဲ့အဝိဇ္ဇာလေး အကိုက်ခံရရင်မွေဆိုင်ရှိတဲ့ပုံကောင်များဆေးရုံပြီးအနာနဲ့ဆေးတဲ့အောင်ပြီးရောကျကျရောဂါမပြောဘူးလားပြောပါရဲ့ဗျာရောဂါပြောတဲ့ဆိုနှိပ်ပဲရောက်တာပြောတယ်ဟဲ့ပြောတာလေးနားလည်လားနားလည်ပါရဲ့ဗျာကြိုးစားကြကိုကိုပါမွေဘယ်မွေကဘယ်အချိန်မှာဘလို့ကိုက်တယ်လဲဒီမှာတော်သေးတယ်ဦးဇင်းတို့အယောက်ဒီတိုက်ဒီချိန်မှာမပက်ဒီနှုတ်ပြီးတော့ပဲနေတာလေနေပူကြီးနေရတဲ့နွားလဲပူလူလဲပူ တခါကြီးတွေယောက်ျားကြီးချင်းမလို့ဦးဇင်းတုံးမှာအမျက်ဆုံးမှတယ်နေညူမနဲ့ရေပဲ့တွေကမကွဲလို့ဖရမရလို့ဖရလည်းနေပူကြီးနေတဲ့ဦးဇင်းတို့ပူလို့လို့ပူရမမသိဘူးတခါလေအရေးလေးမှုမှုနဲ့အင်ဂျီတောင်မပါဘူးပဲနေနေတာလမ်းရှောင်ပြီးတော့နွားအရှိရမအနွားအရှိရလူကအနောက်ကပူတယ်လို့မကြီးဘူးအိမ်လက်ပြရတော့မရမြင်တာလေးမြင်တော့ဟဲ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 ့ဟာ တညာတနိုင်တော့တရားမနာချင်တဲ့တခါကြီးဒီငါသနာတယ်စီးပွားရေးမရှာနေမပြောဘူးနော်စီးပွားရေးရှာတယ်ဆိုတော့ဗာလဲပုံဆိုင်ပြောကြကြပါဆိုင်လဲပုံဆိုင်ပါဗျာတရားနာတယ်ဆိုတာပုံဆိုင်ပါဗျာကိုပိုင်တဲ့အလုပ်ကိုကိုလုံးမပုံဆိုင်ပါဗျာသူများကိုလောက်ခိုက်လို့ရမလားရပါဗျာအဲ့ဒါအသီးဝင်ကြွက်မှန်ပါဗျာဟောပကတ်ဒီပကတ်ကတို့ပုံးနေတဲ့ဘူလာဆိုတဲ့အိတ်ဒုကလာကြီးတရား လေကွဲတော့ရေရွတော့ပါစင်ကြခီးတဲ့တရားပြောတယ်ဟဲ့ဘူလာကလာနင့်လေရေရွလာကြည်လားလေပေါ်တယောက်ကြီးတရားပါတော့တယောက်ကြီးကဗမာလိုမပီတော့ပြောလိုက်တဲ့ရေရွတော့မဟုတ်ဘူးလားရေဝန်တာဟုတ်တယ်ရွတယ်ဆိုတွေ့ရရေပြင်တွေ့ရမယ်အပြည့်အဝရေအတွင်းကိုရေဝင်တာကိုတယောက်ကြီးကပါလဲဝန်တယ်ပြောကြကြပါလဲရေဝန်တယ်ပြောတော့တမ်းပန်ခတ်တဲ့ဟိတုကလာကြီးကပြောတယ်ဟေးကိစ္စမရှိဘူးမရှိခီးတဲ့တင်း ပြည့်စည်တဲ့တင်ကန့်ကန့်နေခွာလောက်ခတ်တယောက်ကြီးပြောလို့လျော်လည်းနည်းနည်းအကွဲများတော့ရေအားကြလေဝန်လေရေလည်းလဲရတော့လှေထဲမှာရေပြီးပြင်းမှာတယောက်ကြီးရပြောတာဟေးဟေးတယောက်ကြီးကိစ္စရှိပြီနားထောင်တော့ရည်စရာထဲမှာမတ်သားစရာပြောကြကြပါရှိပြီလေအပန်နဲ့တဲ့ဖြေစားကြကြပါရှိပြီလေပါကိစ္စလေကုတန်းရေကုဘုကိစ္စမကုတန်းရေသေဘုကိစ္စ ဒီလိုပေးဒုက္ခမကြုံအောင်ကဲဆံမှာကွဲနေတဲ့လေပေါင်းကိုတတိပေးတော့ဖာလိုက်ရင်ဒုက္ခနဲ့ကြုံပါမလားကြုံပါဘူးဗျာနော်ပရိသတ်တို့တရားပွဲလုပ်တဲ့ဆိုတာကဲဆံမှာကွဲနေတဲ့လေအပေါင်းလေးပေါင်းကိုပိတ်တာမှန်ပါဗျာတန်တရာမှာဒုက္ခပေးမယ်အပေါင်းငရဲတရိစ္ဆာန်ပိတ်တာသူတို့လုံအောင်ပိတ်မပိတ်ရတော့ပါလေ ပြောပြောပြောမပိရင်တတိထားတော့ရှင်းစရာတို့ရေဆုံးပါတဲ့နာကိုတောင်ရှင်ပါတူတေဟောလေအပင်ကြီးတရားနာရင်ကိုကဘာအပယ်ပိတယ်လို့ပြောခဲ့တယ်တရားတောင်ရင်ရှင်းကပါခုလိုတရားဝဲဖြစ်မြောက်ပိဆောင်ပိရင်ရှင်းကပါတာတူးခွင့်ရင်တကပါဟောလေအပင်ကြီးဆိုတော့ပြောအကျိုးမများဘူးလားမများပါဗျာတရားဝဲလုံတဲ့ဆိုတာအဓိကနိဗ္ဗာန်ခန္ဓာတောင်အပယ်ပိအောင်တော့ခန္ဓာအရှိဉာဏ်အတိနည်းနည်းစဉ်းစားပြီးတော့ ဝိပဿနာဆင်ခြင်ကြပါပါဗျာတော်ပြီရောလိုက်တဲ့ပါဠိကထာအနေပြုတ်နေရင်ရှေလိုဥဒင်းရှေးဆက်သွားမယ်နော်ပါပါဗျာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးရာဇဂျုံမှာသတင်းသုတ်တဲ့ဝိသလိမှာကာကြီးပဲနဲ့ပါသုံးပါလဲမြတ်စွာဘုရားအပြည့်ကြွမယ်တိုက်ပြီးအောက်ကြောင့်မင်းလုတ်တဲ့ဘုရင်မင်းမြန်နေတကွာမှုမှန်ဘောပါစေတိပေါင်းတွေကြီးကျယ်ခန္ဓာတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုအပြည့်ချောင်းမျိုးလုတ်ပါတယ်နားထောင်
Lema Gigami, the Usana, Gigami Hobegangani, with Ali Goga, the Usana, Ma, De, Bo. Go Usana, Pio Cheje, Benny Usanale, Payachuamezo, Nabade, Chije Canada, Cholimia, Benny Nuede, Abyshine, Nabate, Lechura. Pido Chide, Dwende Abye, Nijipode, Lepudikine, Benemule. Lurigale Lupe,
Nadigale Naban Dula Passing Yan Lemmy Kimido Gino Buzo Jade. Have your Jay Benemule? Video Alandago Kongani Len Yan Yan Sai Sai Abia Sai Video to Lajada. Video Miaswapia, Jobby, come in your book. Ludigale Luti Nadigale Nadi Kangema Sambo Buzo Lida, Nia Lea, Aldo Majabu, where the Baba Zema Pichianida. Do you be your Benemule? Be your Piajabi Subaro. To Zambo, Yasuabia Gingamie, Gule Yayo Pambote, Pambo Malaja, Mungabane, Simon Hadad, By your lobby, I let the looting Nadia, Nadia, Vaja, Yuriga, download Bob, who will be a Bonandia, the Mulo Hinida. The Bonandego, Saint Jay, and Saint Job with the La, Moji, GJ, two thousand, and you are Beda. Alo Benemule. Kaham, Yasuavian, Nagaraja, the Nadi, Joa Bido, Kaji, the Manga, the Lomia, with Ali Mildu, Mildago, Yasuavia, Deya Hode, Pioche, Bahoda. Gaji Lomanga, Lomia, Diga, Yasuavia, Hall like the Dia, Tessa, Domba, Tessa, Domu, so like that. Together, Tessa, Chita, Livano, Ugevora, Paya, Tessa, Sura, Benemule. It don't you let so young with Ali, Mutu, Mutari, Chanda, Duca, and the again Bishin, eh? Do Yamane and Oji, Tai to be that in Yajabuya, Dre, Paya, Shinu, Doma, Yoda, Palido, Uze, Tessa, Nita, Shidan, Tavido, Domu, Sumet, Tadu, Jacob. Yangazi, Wayne, Idawa, Hurawa, Dengedua, Yaradan Abanida, Nano, Noma Adi, Dadagadina, Inabi Bode, Yaran Abanida, Idina, this in the Wadi Odo, Illuminating on Nabina, Nagalo, Zadi, Vidavane Laga, Miao Miaswan, or Tambo, she the station way, Baramian Nila Dido, Yaranadi, Dema, Payaji, Goromian Yilo, Payarana, the Emma Dama Duga, Momia Lazuando, Payarana, Zimanji, Pibabi. It did not this and was in a immaculate or this as a gaja. Then the Rodin bring the Aludo ah. In name, Master, you love Zondo. Being my years were under the Gimbia, Cosin Napia, Jamma, Chanda, Jindo Yau, Kongswa Madui, Sasha, Ninja, Bazi, Gong, Daddy. Yangazi wena ida wa hura wa denge duwa ya rada nam nida na no no ma adi da da ga dina. Ina bi dame yada nam nida idi na visi na duwa di hodo. Ilubina ga nabi ga na ga ga lo sa di bi di ma na ila ga. Miao miao swa to tambo si de sa shu ngwe ba na miya ni la di to yada na di de ma. Paya si go ro miya ji go dai ho bo nyo ja da da bi di gan to bo lo so to di ya yada na do di le be. Eme na ma du ga mo miya la swa to di ya yada na se ma ji pi ba ve I. It did not this and was in the immigrant of this as a gaja. Then do not bring the aludo ah. Your name, Master, you love on the Bilma Yazwe under the Gimbia, Kutin Napia, Jamma, Chanda, Jindo Yang, Kongswa Madui, Sasha, Ninja, Bazi, Gong, Daddy. Yangazi, when I know what they can do, I yagged and I'm leader, none of my addy, that Dagadina. Ina bi nangi yada nam ni da idi na desi na duwari odo. Ilu bi nanga nabi ga nga galo sa di bi dva nai laga. Miao miao swan to tambo si de sa chungi ba nima ni la di do yana na dui de ma. Paya si goro miya ji ye de pe ta ta wa ga miya pi ja de. Ki li ta ta na ra ga chung yin yung ting dva de yan da ta ke si yi yin tu miya di do ta ga yada na. Kao ki yin ji san yin si bi do ni ja de san ya po ku di do ta ga yada na. The Moody, Nueva, Bangor, Shinumia, Dio, Banga Yerena, Dodi Lebe, Eminema, Duga, Momia, Lazwa, the Banga Yerena, Timaji, Pibabi. It did not this and was in the immigrant of this as Raja. Then the Rode bring the Aludo, ah, Yenimas, I will look on the Bill by Yazwe under the Gibia, Kosin Napia, Jamma, Chamma, Jindo Yau, Kongswa Madui, Sasha, Ninja, Bazi, Gong, Daddy. Damn.
Bushide, Yadana, Alotema, Paya, Taya, Tanga, Yadana, Doma, Vale, Amiaso, Yoja, Vale, Amiaso. Imagan, this is the Gaja, with Ali Mutu Mutadi, Kaji Dobagani, Lomia Jabazi, Lu, Yasua Paya, Tiaho, this is who let be Kaji Dobagani, Lomia Jade. Yoja Lima Lomia Bula. Pray that rule, this are soja. Do me a man, ดอดาตะทางดองทางนี่ตุยก็ตาธนาหนาวยีใส่เลียมาครับพี่ยอตาธนาโกใส่เอจินล่ะเลจินล่ะใส่เอจินสู่ตุเมอปู่โกไม่ตุยเนี่ยโกอปู่โกกูดันไหนก็ซอเออกูลงมาโกยามครับพี่ยอดาลีน้าเลล่ะไม่เลล่ะเลล่ะครับพี่เป็นน้าเลชื่อเสียตั้วจักอบาซูยัสวาพะยาอาภิปะจ้วบิยัสจูยอมตั้วบิ คนนี้จะได้เปียเปียเจเจเป็นนี้จ้าเปียครับพี่ญาติสวาพะยาเตียมโหยาดายาเสจูมมาและคนนี้จะได้เตียวบ่เปียปลิมโหรจั่วละได้เจ้ามาชื่อดอบากตางารอนะบาตูๆๆๆเปียนี่เด้บะลูเป็นตูๆๆเปียเปียดูพะยามาตั้นเป็นญุตัญญานรอชื่อเด้ตีดอญาติสวาพะยาตีเลยเนี่ยเฮ้ชื่อตัญญาดอง่าพะยามาจั่วละเกมาบาสกาได้เปียนี่ตะแล ဘယ်နေဘုဒ္ဓကြီးတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားလက်မြတ်စွာဘုရားကြွားရလက်တရားမှာကိုယ်ယူစနာကွာဝေးတဲ့နေရာရေပြင်ကြီးကတည်ယူစနာကြီးကျယ်ခန္ဓာတဲ့ပူဇော်ပွဲကြီးလက်ဘဝတသိတ္တမှာဘုရားရဲ့နောက်တော်ဘာကပိဿာသမဏပြေတပည့်တော်တို့လိုက်နေတာတခါဖို့မှာမမြင်ဘူးလို့အံ့ဩလောလို့တပည့်တော်တို့ပြောနေကြပါတယ်ဘုရားခဏမျိုးလဲပြောပြောပြောကျယ်ပဲနှမျိုး อีหลุပြောနေတာကိုဒီကိုယ်တော်တော်ဘာထားပြောတယ်ဗျာလက်ဖျားမလို့ကြီးကျယ်ပူဇော်နေတာအံ့ဩစရာလားလို့ရှောက်လိုက်တော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ရှင်နှုတ်တော်ကဟေးခြေတန်းရန်တို့ငါဖျားပြောမယ်နားထောင်စမ်းငါဖျားမလို့ကြီးကျယ်ခန္ဓာတဲ့ပူဇော်ပွဲကြီးလို့အကြီးကျယ်ပူဇော်တဲ့ထင်းနေရတာလားတကယ်တော့၄သိချင်းတဲ့ကမ္ဘာတဲ့သိပ္ပံမီဖြီးစဉ်ဘဝတစ်ခုမှာ မပြောပါလောက်တဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုပိုင်ဆိုင်အားသဖြင့်အကျင့်ဝတ်တရားမှာမကုန်ပဲငါကိုယ်တိုင်စေတနာပါပါလောက်ခဲ့တဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုချောင်မျိုးကငါဘုရားဖြစ်တဲ့ဘဝတော်မှာလည်းပဲအကျိုးပေးတာပါအတ္တနောငါဘုရားကိုယ်တိုင်ပုံပဲပါဝင်ဖြစ်စေဘဝတော်ကကံမဲ့လောက်ခဲ့တဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုချောင်မျိုးပါအတ္တနောပုပ္ပကံမတော်ငါဘုရားလို့ကြိုးပေးခြင်းရင်သင်ချင်းသားတို့နင်တို့လည်းလောက်ကြဒီလ
ဒီကြောင့်မူသောမြတ်စွာဘုရားဘယ်ဘုံဘယ်ဘဝတို့ကဘယ်လိုကုသိုလ်ချမ်းမြှုပ်လောက်ခဲ့လို့ကြိုးပြီးပါတယ်လေဘုရားရှောင်းလိုက်တော့မြတ်စွာဘုရားကအတီတေပရဏတိယံစသည်တော်ပြီတရားချီအောင်ဟောခဲ့တယ်ညတော်ပြောသေးတယ်နာချုပ်ဟောမယ်နာထားဟေးခြေသားရတော်နာထောင်စံငါဘုရားပါလို့ဤပြည့်စေဘဝတစ်ခုမှာသင်္ခါပုံနာဖြစ်ခဲ့တယ်ပြောကြည်ကြည်ပါပုံနာသင်္ခါပုံနာနာရောက်ကြအပြည့်တရားရှိတယ်ဒုတိမ ပြောကြည်ကြပါလေသူဒီမှာတယောက်တည်းသုံးရောင်မဟုတ်ပါဘူးသူဒီမှာမိတယ်မြို့ကောင်းသားလေးဆဲကြောင်းနေရွယ်သူရောက်တော့တိတ်ကလူတိုက်ပြီးသွားပြီးတော့ပညာသင်တယ်ပုံနာဆိုတော့ပေတဲ့တန်တေပေါ့ခလေးကညံကောက်တော့သင်စရာပညာမရှိပြည့်စေကဗုဒ္ဓမထေမြတ်ကြီးရဲ့တန်တော်ဘာမှာတပည့်ခံပြီးတော့ပြည့်စေကဗုဒ္ဓဆိုတာပြည့်စေကဆိုအချာဗုဒ္ဓဆိုတာဖရာဖရာသာသနာတစ်ခုကွယ်ပြီးတော့နောက်ဖရာသာသနာမပေါ်ခင
ပြည့်စင်ကဗုဒ္ဓံပတိမြတ်ကြီးမှာကိုယ်တိုင်အပြည့်တပည့်ခံပြီးတော့ကိုယ်တိုင်ပြည့်စင်ကဗုဒ္ဓံပတိမြတ်ကြီးဖြစ်ပရိနိဗ္ဗာန်စံခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုဇေတီတဲထားတယ်ခမျက်များပေါ့သူဒီမှာပြည့်စင်ကဗုဒ္ဓံပတိမြတ်ပရိနိဗ္ဗာန်စံလဲဆိုသိတာကိုပြောတာပြောပြောအားလုံးကြည်ကြပါပြောတာလဲသိတာပါဗျာသူရဲ့အဖေသင်္ခါပုံနာကြီးသမလာရာကြတော့သရိယာတဲ့တာနာသူလိုက်မယ် Lui yang di sambo yang di tisau le di cang ba de kamang tu besau le di gugang ma pao la de
ဤကရလောကတဲ့ရေပူလေးတပုခါမှာချိန်လာတဲ့ဆာရင်တောင်းမယ်နေကဘူဖုံကားတို့ခီးကပန်လန့်ကကျန်တော့အသိရဲ့ကြည့်တဲ့ပုံနာကြီးခန္ဓာကိုနွမ်းခဲ့ပါပြီမြင်းမြင်းသမ्या ตุติมาอมยกังตะเยเปสิกาพุทธะมะเทมยะเยสีดีกะนะแกยุพะยะละเต็งคะปุณณะดีลောက်บ่มีย่ะเดมณีมะเวณียะยะลุติเอาละดาเมยะเฮ้งะดูแลตุติมามีย่ะอมยกังตะมีพุริยะจ้าวุเยละฮะจ้าวุเดอุเยเฮ็ดดิโจ่นแจ่นโจ่นโหมัยจีซันละเย็นจีเตเฉ่งเตนวยเตอะเปพ้องอุ่นเนเดสีดีเล่ฮะ ตุติมามีเเละမျိုးကောင်းသားသူကိုယ်တိုင်ပိစေကဗုဒ္ဓမထေမြန်ကြီးဖြင့်ဇေဒီတဲထားလို့ပြိဋိဘံဆံလို့ဇေဒီတဲထားတာပါသာသေးတယ်လို့အသင်လဲကြားလိုက်ရောတကားကြီးငိုလိုက်တာပြောခွက်ကျဲကျဲလေးမငိုဘူးလားငိုပါရဲ့သားရေသားလို့ပဇံကလည်းခေါ်တယ်နေရသည်ပြောခွက်ပြီးပါပြီနေကဘူဖုံကတို့ခီးကပန်လန့်ကကျန်ခန္ဓာကိုယ်ကြီးနွဲ့လို့မတ်တံမရနိုင်တော့ဘူး ရောဒိတဝကန်နေတဝငိုယုံမိတံပြီးတော့တကကြီးသဇေဒီရှိရသူလစ်ပေထောက်တွားပြီးတော့သွားတယ်မတည့်ရတော့မသွားနိုင်တဲ့အခြေအနေမှန်ပါပါဘုရားတို့ပရိသတ်တို့လည်းအိမ်မှာသေးရင်မငိုကြဘူးလားမငိုပါဘူးဘုရားခေါကြီးကြောင့်မှာသေးလဲပဲမငိုပါဘူးဘုရားငိုသာငိုကြဦးဇင်းတို့ဘိမ္မာတကကြီးတရားမရသေးလို့ငိုတာပြောပြအောင်မယ်မုတ်ဆိုတီးငိုနီး လာပြပြီငါခတ်တီတီနဲ့ဟောတာသိအမကြဘူးအာပြောကြကြပါငိုနီးလဲဟာမရသေးလို့ငိုလိုက်တာမျက်စိနှစ်ဖက်မြည်ကြတာတခါကြီးတဖက်တက်မြည်သုတ်တာဒီတဖက်မှာမျက်ချီးတွေကြက်ရှံပြီးတော့နေတာကဲအတူပါပိုတဲ့နေဆိုတော့လာလဲလို့လည်းမနေဘူးလေဒီမျက်စိကလည်းမြင်ခွင့်မကတဖက်တက်မြည်သုံးနေတော့ဘယ်သူမှလည်းမပြောရင်အခြေဆုံးတဲ့ငယ်လေးတယောက်ကနန်းနန်းသူသွားပြီးတော့ဟဲ့တဲ့ငယ်ချင်း မင်းတို့ကလည်းထူးပါလားလက်မျက်စိတစ်ဖက်မြည်ကြတာတစ်ဖက်တည်းမြည်သုတ်တာပါသဘောလဲဟိုလူကပြန်ပြောတယ်ဟဲ့တကယ်ကြီးငါဒီမျက်ချီးပြေးရှံပြီးတော့ငိုနေတာဒီမိမ့်မှာသေလို့တကယ်ဝမ်းနဲ့လုံငါငိုနေတာဒီမျက်စိတစ်ဖက်ကိုမျက်ချီးတွေမြည်တွေပြောင်းသုံးနေတာလက်အညောင်းခံပြီးတော့အလကားလုံနေတာမဟုတ်ဘူးသေသွားတဲ့အခုငါမိမ့်မှာရဲ့သေရေးကိစ္စနာရေးလို့မပြောဘူးနော် အသိမရှိလို့သေနေတဲ့ဟာကြီးသေရေးနာရေးဆိုကြမ်းမာရေးမကောင်းတဲ့ရေးကိုနာရေးဒီခံတော့ပါးစံကြံတာပြောငါနားလဲအောင်ပြောတဲ့အိုနာသေလေးပြောကြကြမဟုတ်ဘူးလားဟုတ်ပါရဲ့ဗျာနာရေးကူညီမှုသေးလဲအလောက်ကြီးသေရဲ့ဟာကြီးကောက်ပေါ်သေးတယ်သိချိုက်ဘူးတော့သေတယ်ကြီးလောက်ကူညီတာဟာအပြေမပြောပါဘူးငါမိတ်မရဲ့သေရေးကိစ္စမှာလာတဲ့ပြိဿအားလုံးထဲမှာကွဲ့ဒီမျက်စိတစ်ဖက်မျက်ရည်သုံးပြီးတော့ အချင်းနေကောင်းတဲ့မုတ်ဆုမဟုတ်ကြီးရတဲ့ကွဲ့အာမေမူပိုင်ပါတယ်တခါကြီးတွေမရသေးတော့ဥစဉ်ရောတတိအရာမုတ်ဆုမတွေဘာမဆိုင်တဲ့မင်္ဂလာပွဲဟိုတီတီမှာရှုပ်ထုတ်သွားတယ်တကယ်တမ်းသွားမှာကဟိုမှာကဲတော်ပြီးရှင်းစေသွားကြတခါကြီးနဲ့ပြောကွယ်ကြဲကြဲလေးမငိုဘူးလား ဒီနာသူလဲရောင်ရောတိနာနီဥဒ္ဒရိတဝါတိနာနီဥဒ္ဒရိတဝါတိနာနီမြစ်ပင်တို့ကိုဥဒ္ဒရိတဝါတပင်တပင်ချင်းနှုတ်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 ပြီးတော့မှပူဇံပူဇော်ခြင်းကိုကန့်တော်ပြုလုပ်ခဲ့တယ်ဟေးခြေတန်းရတော့ငါဘုရားကြွရလက်တကြောင်မှာကြီးကျယ်ခန္ဓာတဲ့ခြုံတွယ်တွေရှင်းတယ်မြစ်ပင်တွေအပြင်နှုတ်တယ်ရှင်းလင်းတယ်ဆိုတာဖျားမလို့ကြီးကျယ်ပြင်းစင်တဲ့ထင်နေရတာလား မပြောပါလောက်တဲ့သူဒီမမြည်တဲ့ပိစေကဗုဒ္ဓမထေမြတ်ကြီးရဲ့ဇေဒီရင်မြင်းမှာငါကိုယ်တိုင်သင်္ခပုံနာဘဝတို့ကမြစ်ပင်နှုတ်ခဲ့တဲ့ကုသိုလ်ကအကျိုးပေးတာပါကိုလုံးမဖုရားဖုရားဆိုကြကြဇေနီရင်ပြင်ဇေနီပန်ရှင်းစင်ပန်ရှင်းမြင့်ပင်သူနှုတ်ပူဇော်သည်ယေရှုနှုတ်ပူဇော်သည်ကဲမြင့်ပင်တွေနဲ့နှုတ်လိုက်တော့ဇေဒီရင်မြင်းမှာဂျိုင်းတွေတွင်းနေအပြည့်ဖြစ်နေတော့ဘာလာတဲ့ကော
young Abbey, Yemigo. You look at it, so Jesuity, Yemjin, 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 Yemjin,
ยอกเว่เจเจลีเป็นเนมิวยาบีแลเฮ้เฉยได้ยาโดนาทาจังงาเปียจั่วยาแลจังมาอิจิเจญีดิพูดะแท้ผู่กินน่ะพะยามบ่รู้เทนนี่ดาล่ะมะเปาะบ้านลาเดซีดีมาเป็นค้าปุ่นน่ะบวาดอกอ่ะงาโกไดเลิกเว่เดกุโตก็งาพะยาโกจูบิเดโกเหล่มมาบ่ยาบ่ยาไม่ยอมไม่ชินเนาะซีดนาปาปาเลิกเว่เดกุโตจีตาพะยาผิดเดบวาดอกมาอิจิเจเปาะเจยะจูไม่เปวุล่ะ ပြီးတော့လေတွေကတခုခုတိုက်တော့ဖုန်တွေကတထောင်ထောင်တာတော့ပန်လာတဲ့ရေကရလို့ခေါ်တဲ့ရေပူလေးကိုယူပြီးတော့နာနာကချောင်းချောင်းအိအိုင်တဲ့ကရေတွေကိုခက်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 ပြီးတော့မှဖြန်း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 ပြီးတော့မှဖုတ်သိမ်မြေတက်ရောက်ခဲ့တဲ့ဟေးခြေသားရတဲ့နာထောင်တဲ့ငါဘုရားခင်ငါမြေဒီပင်ကန်ကန်နေဟိုဘက်ကဝေသလီကန်းကိုခြေတော်ချလိုက်တော့အကြည့်ကျမို့တွေယူသွားပြီးအပုံနဲ့နေစေကျော်ပေးတာဘုရားမလို
Jupiter, Coloma, so Jeje, Yemi, Ye, Jem, Ye, Go, Tan, Pepian, Ye, they booze of the Benemu Yavi, Lugine, Lugine, Duma, Badakuma, Ludia, Abia, Mababu, Dodder, Dua. One of Bobby, Buzanganawa, one of Bobby, Doma, Doma, Yaya, Mandogo, the way the way you cuckoo, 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 be Doma, Buzam, Buzon, you can do a bulo, get it. Bandu, get it. Hey, Chena Yadu, Mavia, Joya, let the Yama, Ludigale, Lupe, Nadigale, Nabe, Dula, Passing Yala, Abbey, Kimido, Budora, Payamlo, Tinidala. Ma biao ba lao de tu di ma mi yi de pei se ka bou da ma ti mia ji ye zi di ma min kha bou na ji bo wa dou ka ko dai to de ka pan ni ko khu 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 bi de ma pu zo kha de to man taung man ya ya pan so lo a sin di a nat di la la pa pa pan ni ma shi ba bu pri da chou yan ba lu kha da ho lu kha de se de na ga tan shin do pri da du lao pan sin jan lan ji ya u zin shi ka pan li che la do Nene, come on, so to be your dear Lara. Oh, I say that like that. They don't want a pamel look. Hello, now, Pandu, that Bobo, a pili of whatever I'm a yo chorn in it. No, I'm not let you there. That's the one, the cook and the cool. Nanga Chanda. You are Dago Soka video, booked up by that talk at Dumyaman and Ojima. Piazzi, Tiam, Piazzi, Piam, Tanga, same my shido, Kodai Tanga, same my pit. Tanga would your Tiadama, Kanda Ashinya, the neighbor Yaja, the other, Ato, the Yand or the Va. Yes, of here, your chance of Shima, the local man lady told me the Puzo Tadeli. And I'll walk in video, Palilo to Evara, Mutawara. Mutawara, di sambal le paya uzin ya ha. Amat demen ni amat dia we uzin le beli. Saude ma barat tu dah jauh botan ma. Paya aku cinyu lu. Koban uji di. Amian dah paya aku paya jangan suan si mi malu naik do. Koban koban, pio je je bapa le. Koban. Koban uji paya aku lalu tu lese lapu zonal. He, ngale paya aku lain dulu be. Kita di ma paya memahu gue ne. Pio je je lihat lah. Paloda Lane, Lane, Mutawara, and my Palilo to Edwara. George Jebale? How dare bring that George Jamale Ula? Palada, do the Piango lay among a pure deity, a two low with a sort of candidate in there. She didn't know of George Jamichula. No Piao, Givido, Roba Yavia, the Nabu. Lady, I see a Piango. อะไรต้องมาเปลี่ยนเลยเหรอท่านเลยเหรอท่านเลยเอ้ยเว้ยเปลี่ยนใจนะฮะฮู้มาเสด็จน่ะป้าป้าปริเดชลูกเอเดปัญญาจูมาเปรี้ยวละโซ่เจเจโดแมนดาวแมนยายาแมนลูแดนซิงแกปูจอดีเคลียบวาระบวาระมาอัตนาลีก้าวจีนีลีแต่บีเจเจลีไลโซ่โดแมนดาวแมนยายาแมน Lu dan sing ka pu zo di. Ben ne myo ya bi. Zedi ma chi lai do alan na go kauk ka ta na alan ma chi thi bu. Pa la de ga ma thame so le go yu wa lou she she ta lou go yu bi do a pya ma chi bi do sai tu pu zo kha de.
ဟေးငါဘုရားကြွရလက်တရားမှာမြန်မြန်ဆိုင်ဆိုင်အလန်တကောကောကစိုက်တူတာဘုရားမလို့ထင်နေတာလားမပြောပါလောင်းတဲ့သူဒီမာမီတဲ့ပိစေကဗုဒ္ဓံပရိမြတ်ကြီးရဲ့ဇေဒီမှာသင်္ခဘုံနာဘဝတို့ကကောင်းပေါင်းတပည့်အဆုံးစုကတည်းကဘယ်မှာကောင်းမလဲပါပါပါဘီဆုံးလေးကိုတကောင်ဖုတ်တည်သဲတည်ထုတ်ပြီးတကောင်ယေမီခိနာဆိုပေးကြံနေမှာပါ ဘယ်လိုပဲလူဝဲဝတ်တုကမတန်ရှင်းပေးကြံညစ်ပိုင်ပြီးတော့နေနေညတော့လည်းပဲစိုက်ထူခဲ့တဲ့စိတ်တဲ့တရားတရားစေတနာကတန်ရှင်းတော့အကြီးအကျယ်လက်အကျိုးပေးတာပါဆိုကောင်းပေါင်းတပည့်ကောင်းခင်ထစိုက်နေတကွန်ထူခဲ့သည်ဘယ်နှမျိုးရပြီဆေးဒီမှာကြည်လိုက်တော့ထိမရှိသေးဘူး ပါလာတဲ့ထီဆုံးလေးကိုဖွဲ့နွယ်တော်တဲ့သူတို့ကနွယ်ကျုပ်ကိုဆွဲပြီးတော့ဇေဒီဘောဖစ်တင်ပြီးတော့ထီတော်တင်လူပူဇော်ခဲ့တယ်ဟေးချေသားရတော့ငါဘုရားကြွားရန်လက်တရားမှာလူတွေကလည်းလူပန်းနတ်တွေကလည်းနတ်ပန်းအဲလူတွေကလည်းလူကြီးနတ်တွေကလည်းနတ်ကြီးဆောင်းမို့ပြီးတော့ပူဇော်တာဘုရားမလို့ထင်နေတာလားမပြောပါလောက်တဲ့ဇေဒီမှာထီဆုံးလေးအပြည့်တင်လူပူဇော်ခဲ့တဲ့ကုသိုလ်ကငါဘုရားကိုကြိုးပေးတ
ตุเจเจสิบีอะเทสัมโมเลยตุทีเปโกทีเดนทีเป็นอย่างนี้เลยเอ้ยพี่เลยพี่ยอมเนี่ยสอบอย่างน้องสาวปาลีการายอบีดอกฮอบาบีมันดาตุขะปริสากะปัตเตเสวิบุลันตุขะเสเสมันดาตุขะดีรอดแต่ปัตตาวิบุลันตุขะ ไปคุยเช่นนั้นยังดูว่าดอมกันเดียร์นั่งเจอกันสิ่งกังวลยังก็ต่อโอ้ตุรังเซนไปเดินบ้างดูมันดูข้าพเจ้าก็ไม่จีไม่เจอหนึ่งเงี้ยมีอะไรสิ่งใจฉันได้เลยก็ว่าไม่จีไม่เจอหนึ่งเงี้ยมีอะไรสิ่งใจฉันได้เลยก็เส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 ียไปกันสอดเจริญเดียร์จริงจังวิบุลันลอยยามาเปียเปียวเอออจีมาลาจวาดดูกันฉันได้ซาซาโก้กันได้ยาบาบีอีดีดูบ้างว่าพยายามเชื่อกรมยาจีดีเอาว่าสักรุ่นนั้นเช่นนั้นไม่ได้อาบี กองจวนแม่ด้วยกูเล่ามากูอยากเรียนรู้จีกูอายาบายาหัวใจดอกหอมมุขเข้าบ้าบีตัดดีเอ้ยสุเนเนลูกาเนียมยาลูกาลมยาโบดาดาดานา ตัวใหญ่ตาตาหน้ามันเน้นเน้นลุยยิ่งยามยามลุยยิ่งยาวสีหลังลุยยิ่งยาวเป็นจีหลังยาเดลุไม่จับหูหูละกามูอายุเอ็มจีเจเลสิ่งนี้สิ่งนั้นตราอันเนลุจามเอซุยิ่งแต่สิ่งยาวเป็นจีบ้าลุยยิ่งตัวบาบีกูเล่ามาโซวิบันตนาโซดาแค่หน้ามาอินยาเชดวันชุยามเอ ยิ่งยาเชื่อตัวชูตัวอ่ะนับไปยาวนานด้วยเลยแม่ดีขนาดสิ่งนี้ที่เลยดอกเกศมาเยาว์สีนั่นสิเบี้ยเจเจบาสีนั่นแหละที่ยาวนานนับไปขนาดยาวอ่ะมีเยล่ะเอ็งรับไปด้วยอันไหนซะนาทีก็สีบ่วนในส่วนที่ขนาดว่าบิดาตาดาเอาเป็นเส้นดีจัดที่กันนั้นส่วนที่อับราบรา ก็สิบวันจริงๆงั้นตัวสีเดียบเบ้บเบ้บวามโยมาส่วนในโซมาพิเศษแบบนี้มีดีเด็ดเบ้บวามโยสุดานาทีเป็นลมเป็นชูชูมาชิวที่ฉันลาบาบิดอีแต่การวามีแต่การรายเดียดูดีเลยเว้ยแต่ตาเป็ดกูเป็นส่วนละมุ่งไปไปใครมาอาบีเป็นมามาไม่ใช่บาบีแต่การทุกอย่างนั้นนับแต่การรายเดียดูฮะเอาเป็นสันดิษฐานจังหวะเลี้ยวตัวเพียบบอลลายกูมีอยู่อับราบราเพียบบอลมีดีมาหน้ากันลานในสวรรค์ดี ไม่ยันได้มันนั่นได้กันสั่นลมไม่ยาเบ้ไม่ยันบาราอาบีอยู่เบี้ยสินเดเดขันดาโกจีเพียบบาบีดอดดีสู้เจเจยุ่งแน่ในซะมันเยสวะมูจักขันดาโกยุ่งแน่ดูขะสิเยสวะ มูจักขันดาโกยุ่งแน่นันดาสุเมียอันนันดาขันดาโกที่ยุ่งแน่นนับได้ขนาดยาดูอามันเยอะเลยบาดเลยอันนี้ซะ
Doka, Anada Yellow, Legana Yin, Doba, Din, Shuman Singin, Pwamya, Adobido, Kandashi, Nyane, Dini Jame, Suye, So, Soma Bonya, Di Bonya, Pampa Sense, Bolivi, Kosego, Kosoma, Denye, Ayodema, Kounda, Makounda, Kweja, Denye, Alolo, Bola, Man, Yoche, Yama Bobula, So, Boya, Go, Shu, Pia, Shu, อชุเมยะไปไล่มีอายุเนมากาวนามากาวนาบอบอตะเมอกงบีไล่พี่တော့วิปัตตนาชุบาปอยาโกชุเตยาชุสรเตชายาชุยาเมคันนากูจีมาปอยาเตชายาวิปัตตนาอกงไล่ชุโลไม่อยากบุล่ะปอยาโกชุเตยาชุชุเมยะไปไล่มีสออชุเมเลมะเลบานะยาจะอแมเปนไล่บายามา โกบาวะมุจจะเอเจมาเอ้นิพพานยามดิขันธ์กูจีซ้อมเหมเปล่าจะจะไม่ซ้อมมุล่ะซ้อมครับเจตนาเจตนาเจตนาไม่เป็นไม่รู้จริงมุล่ะซ้อมครับซ้อมนิพพานตวายาแลนโซดาเบหาผิดแต่แลนิพพานตวายาแลนโซดาไม่กินแลนบาเบไม่กินชิ่ญพยาอจิหานิพพานตวายาแลนบาเบ นิพพานยองจองอจิตกองแลหองเมงเกเบธรรมเดชิธรรมติงกะบะธรรมวาสาธรรมกัมมันตะธรรมอาสีวะธรรมวายามะธรรมตัตติธรรมธรรมาธิเมงเกเบเนบาอะไลมาญะกองอองเจญ่วยอมันเปียวเปียปุตตะเมอะกาเตมวยกองเมกองกองอาศัยไส้ไหนซวยเมกองเมดีจีกองศีลีดี ชวยบีนิพพานยောက်จ้องดีนิพพานยောက်ชี้ยีนิพพานยောက်ชี้สุดะอจ้องโกลงมาอจุยามเปริจาตมุบแปไสไว้เจตนามาจีอจ้องเนอจุยามาตีดอแปตีดอแยปฏิจาตมุบแปดีเม้งเงินชิบ้าโกต้มยุเนขั่วนิพพานตวาจาบาสุดีละเม้งเงินต้มบาตมาดีเม้งเงินต้มบาบ่าวไหนเป็นนบ้าเจ เจนเนนบะกะปัญญาเมงเกปิติกันทุกข์เสียรอพระอาจารย์เมียก็ตะเนก็ตะบ้าตะบ้าตะบ้าจีญูโลอุเซนปูโซราดีเนดีเสียรอพระอาจารย์งาบะเมียปูโซรางามาแท้มาถ้าบ่ลิดีเสียรอมะวุนกุจวาตะเลยเลบ้าแท้มาตะบ้าเปาะตวาเลยเปเสียรอเลมะมันมีดอกเฮ้ดะกะโรเนี่ยปะลิมบอกันนี่เฮ้ดะกะโรมะเปาะบ่าวเสียรอรอยินยินจีจีบ่อุเซนเนาะไคโตเสียเนี่ยอ่อเปาะๆเนี่ยใบตันเว้อ ปิติกันต้องบอกกูปูโซได้สุดาแหละดีละตมาดีปัญญาเปล่าเจเจเป็นเนี่ยมิ้วดีต้องมิ้วเว้ยปริญญาโลกูเตียนาတော့ရှင်းမသိလားမမြဲဘူးလားမမြဲပါဘူးကဲဥစဉ်ဟောတဲ့တဲမှာကြီးညိုနေတယ်အာယုဒီရောင်းနေတော့တမာဒီလည်းမရှိဘူးလားရှိပါရဲ့ဗျာတရားနာနေတော့ပိဋကံ၃ဘုံထုံမှန်းနေတာဒီကြောင့်ပါလေနှလုံးသားမှာဖျားတယ်လို့မပြောဘူးလား တကယ်တော့ဖျားတယ်မလားတရားတယ်မလားတရားရှိနေမှာတရားတွေကဘေးပဲနေတာသူမျိုးကိုမကျင်နိုင်တဲ့ဒေါသအာဃာတအညို့တွေနေမှာတရားတွေနေဟန်ငါဆဲဆိုချိန်မှာဟောပြောနေတော့လဲတရားတွေကဘေးရောက်နေတာမှန်ပါဗျာခဲ့ပြောတာလေးနားလည်လားမလဲလားအေးအဲ့ဒါပဲပြိဿသဘောပါမှာတီလေခံတော့ဒေါသခန္ဓာပရံလင်တော့နိဗ္ဗာန်နဲ့သိစေကြတော့ဒီတီလေခံတော့တမ္မဝါစာတမ္မကမ္မန္တတမ္မအာစီဝါလို့ခေါ်တယ် ตีละเมงเกญญัยเยเสตุมะกะดอดอเสขันดอเตียงเนเตียงไม่จีนะเดดอตะอาการาญุโรโกปะรันลินดอหม่อมม่องญิญญีฉีเปตุ้งเตญญิเอเสละเยนิพพานะนิพพานโตปัมปุณีก้องสวามะตวยยောက်ยาชาลีดอตะดีโซนิพพานโซดาเบมาแลโทตะกินดา နိဗ္ဗာန်ပဲတတိယလောဘဘောဂုပယ်သန်ထာဝရလောဘပယ်သန်ဖို့ဆိုတာသီလမင်္ဂေပဲနဲ့ပါလေသုံးပါပြောကြည့်ကြပဲနဲ့ပါသုံးပါဘုရားဒီယံဘလို့ခေါ်ပြောမယ်နားထောင်နန်နေမုသောင်အလေးရောက်တဲ့အချိန်မှာအာယုတ္တမနေထွေးသလိုသီလရှိမှနိဗ္ဗာန်ရမယ်သီလတိတ်သိမ်းဆောင်စီသီလတည်တော်ခြင်းကြီးသည်ပါရမန်တဲ့ဘောခြင်းနေရာများပြတဲ့အာဒါလောတေအသာဆုံးခြင်းဖြစ်ပါပေတော့တည်း So, Tila, Tila,
Nyan di la. Kong zwa dan po da ja. Di la shi ma. Nai ba na. Ya ja amen be. Nai ba ya ya. Di la me. Egan sang ya me. Inga chi le bao shi go ma se san ni nya tui bia yoga. Aka se se ane ma ba. Di la ne. Nye yu yu lai ba. Dila Maba, Tanara, Yoga, Chueyale, Dila Yeka, Bahanda, Tauka, Yubakwe, Dila Yeka, Papo, Ye, Go, Ye, Go, Loma, Go, Yama. To me, I am alone, no? Go, Ye, Chisome, Yo, Jay, Go, Ye, Go, Ye, Go, Machiula, Yaroga, Nadiane, Ye, Woodile. Do you need to do a go ye ne? Neha ne be nga ha? Nga be. He, nyena ne jia jia no? Ilu be so ma biya ji ba na le? Nyena. Mwe bi ye te me su de di nye khle le di khwe le di lu de ma ji de. Ma ne di ye te me lo di ne de bau go ha di ne gu do me lo be ne ne dai ba ma la? E ra be, vi ban ta na su da. The Made Kando, Lobe Kanda, Badalin, don't neighbor net the Zigro, the Made Kando, Thama Wayama, Thama Thadi, Thama the Madi Logoda, the Madi make him, Yazi, the Magado, Lobe Kando, Luji Damibu, Loba Diadogo, Badalin, don't Momo Yinye, Chibi, don't then Yazili, neighbor and neighbor to Babuni, Kauzwa Madwe, Yaya Shali, do the D. So, Nipan Soda, Bemale, Lopa Kinda, Nipan Be, Dila Mege, Thumba, the Madi Mege, Do Dubio, Benabaja, Eda Pinya Mege, Pinye Kando, Mohe Kanda, Badalendo, Nipan, and the Sigrodi, Pinye Kando, Thamma Deiti, Thamma Thika Palo Kode, Pinya Megi, Mya Yise Nabagaro, Mohe Kando, La Moha Diyadogo, Wamati Aung Poulan Dede, Aweza Diyadogo, Paralindo, Momo Nyinye, Chibye Tau Tinye Yisili, Naibana Naibando, Bambu Ni Kaungzwa Madwi, Yau Ya Shali Do Tati. So, Nipan Soda Bemale, Moha Kinda Nipan Be, Dila, the Mahdi, Yoche Jelly Beneba, Tumia Pitigan Dombo, Tiara Rogo, Nongo Ago Sambi, Dubri Dado Amitiavula, Ajabi, Mutumi, the Yama Pitigan Dombo Ago Sound, Mutumi, Yamanega, Mapo. Yo cecah le pau bila, di dalamnya siaji siali di cuaca lo meyabula, yo dua orang di le cuaca lo meyabula, iyada meyada ta amajane amangene, kuku dan bila, temari, inya aci kan bido kanda aci, niane nenek di nenek chenda, kece shuba cudiya poga mimya cima la mabianai babi. Adada patada rido nadibya wa tele wele ye ayoboma Anaisa bae shushu, doka bae shushu, kipye bae shushu, nata bae shushu, yona bae shushu Teche shuye teche, loba teche cho, doda teche cho, moa teche cho Naibansi teche, ni dhuane Shubwa nere bokuwa, naibang dhuane Ma shubwa re bokuwa ro, dhuanjina, dhuanja Adi lube biho ro mame Kebiyo nali nale la Eko lama ku yasude tiada roji nyade watai bidir esulai ku aku ku soyo jenla ku madaba ada zaya pemamesi ati wimba ku tiya ku aku ku ba ini itu bangwa biar jengurom nyaji di awasa eko lama ku yadiya roji ko kau suami dui. Aya baya hoja doho muka babi tadi Ketia roji le soyo tona bantanga Ranga nanga yang dari pijade Yo kwe jeje lima pijepula Ijang naji dema Siaro pijaji ye owara Siaro pijaji ye kwe biuji
အဲ့ဒါကျန်တဲ့ကျိုးတော်ဆောင်တိုင်ဦးဆရာတော်ဘုရားကြီးနဲ့တန်ဃာတော်ရှိသူများတို့ရဲ့မေတ္တာအဓိကတော့ဥဒိဝင်လာဥဝင်သိလာတက္ကကြီးလေဟဲ့ဥဒိဝင်ကိုယ်တိုင်အကျဉ်းကြီးဥစဉ်စီရောက်လာတောင်းပန်လျှောက်ထားပြီးတော့ရဟန္တာတတ်တော်တွေဘုရားတတ်တော်တွေဘုရားဆန်တော်တွေပြီးတော့လေကုတ်ဆရာတော်ကြီးတက်တော်ရှိပူဇော်ဝဲကြီးဒီကျမ်းအောင်ထဲမှာတခန်းတနာကြီးနေရောညာရောစီကားနေတာပြောကြရလေမစီဘ
Wama, Kulu, Jesus, so we don't Joe Yadeli. Your Jelly, Jesima, so we Jolu Yabamala. Ojan Jamaso, Salo, Chi Yadad, Tudo, Gangi Yango, Josu Bai, Dizalo, Udaway, you love it, Sharo Yaya, Mau, who wait to Pema, Tudo Gangi Yango, Pomalema de Ula. Jesus, Dina, by Pio Pio. Junya Sopia de Agudus, Yaiso, Shida Bokumia, Lowa, Uzin Chang Tarami, Mania, Lodilo, Tesaso, Jinja Dida. Dado Dai Bomatane, Tai Lu Pulai Dado Dai, Gamatai, Chang Yango Lama Puya, Pia, Ludim Yaji, Yango Gachayan Lade, Lama Doya Changede, Uzikane, one like Jude, Luede, Jane Doya, Chajan, and Nato, and Yako Lema, Tommy Ekanji, Pilabia, Uzin Changwin Jede, Saita de Pambine. Saudi, Lala Baba Chibi, the Vio Rubiana, and a hot dog Yabashi Shara, Lemadui, the Vio, Poma Pia, Dad Oliva, Pula Baula, Choma Pudo, Mabiana, Yango Piame, Kile Widows of Piame, Piano, Lupolo, like a Chayalo Piamaleo. Ah, Ilu Luli, Miaji, every day. Panami Jesuda, Choma Soja de Lee, Yado Abode, Budi Pauha, Abu Yabone Boundary. Budi kau apa ni bang? Jombre tadi ya budi apa dia lah akau ni lah. Akau semua ni dia nyak lah, oh no. Dah. Tapi leh cik dia tengah baju. So siapa dia nak? Siapa dia? Nauya dia nak? Nauya dia nak? Nauya dia nak? Atiya dia nak? Awiya dia nak? Nija dia nyawa ni. Jamazo Ji Xuan Lan, E Chen Lu Ma Jia Ba Zi, Bi Yan Dui Jiang Jia Mu Ne, Dang Da Mu A Dui Dui, E Zi Jiang Su Dao Mian Da Wei, Long Zong Yan Zua, Dan Da Wa, Jian Ma Jia Ba Zi, Long Zong Yan Zua, Dan Da Wa, Jian Da Jia Ba Zi. Tadawa kate, tayake, ingin janda shibazi. Tadawa kate, kudoke, ingin janda shibazi. Tadawa kate, nyedake, ingin janda shibazi. Tanaradama wadidi durabara badani dan dana bisa. Dila bisa bawa na bisa robedwa na amanda di nubosa di Tanara doma wede de kumya boya kaya Swati tamautara di to tanara jide nai Thura parabata ni dam loji nai diye vina di Nadu ye parita bayine dubita ato Dana bisa dana di to miyoseko Robedwa na sanja jeja gobiwe Dila bisa dila di to miyoseko Robedwa na sanja jeja gobiwe Bawa na bisa bawa na di to miyoseko Robinwana Sanja Cheja Gobi Andi Sumawa Nogalane Amanda Miyanda Biso Swati Nibandi Do Chana Jigo Anu Bozare Sese Pyo Paiwi Kansa Dousa Nainja Pasi Gom Tati